Alo? Alo, Jan? Aa, selam arı. Kalaysın? Jaksı, özün kalaysın. Jaksı. Ne istep jatırsın, Jan? Men ba? Aa, televizor karap jatırım. Jan, ne o? Ertengi fitneske barasın o ya? Kanday tünes? Fitness. Tünes? Fitness team. Aa, fitness. Örün ne baram? Jarayt onda, sona bilin degen ola. Körskenche, sağ bol. Körskenche, sağ bol. Пока. Ay, aru, aru. Fitness. Aru. Ya, Jan. Ne o? Kelis apta dospalam tuğanın var. Barasın mı ya? Bilmeyim o. Kim tuğanın? Kimnin? Aa, sürpriz bolsun. Bargasın göresin. Barasın koyar. Jaksı, jarayt. Onda ertin kiyim alığa orayışı. Jarayt, senin aytkanın bolsun. O, boldı. Selam. Эй, Жан, не болды, Жан. Эй, Жан. Жан, тұрсаңшы. Жан. Жақсы хабарласың ма? Ертегі Майрапаң тойығы бұйырса, қызы күйеуге кетіп ат, есік езгіне шығарсыздар я? Бүгін қой сой соң бәріне не салсы қой кешеден бер? Есің жоқсың ма? Мен әшке осы күші. Мен ма, мен әшкем қой. А? А?
Дүнчө, дүнчөмдү кийинсиң ба сен, эй? А? Эй, сени адамга тиши бересиң, эй? Эй, мектепке жаңа деген тиши берек ба, а? Эй, казакта макал бар, билесиң ба? Үлкенге эсет, ийнеме куту казгандай деген, эй? Эй, дүнчө моктур, ма, мунча бол, эй, эй, коркпа дейм, эй, эй. Алло? Алло, Жан. Ару? Я. Жан, сен дайынсың ғой, а? Я, я. Я, я, мен ашық көрдім. Онда мен шыға берем. Аха, давай. Эй, семейка, келгөзін сөйлесем түсіндің ба? Сіз төлемейсің бе? А, я, я. Қанша? 500. Мені кейіңіз аға. Айтпаса ұмытып баратсың бе? Рахмет, сау болыңыз. Сау болсын. Жан? Жан? Сон мен кім туған ғана? Ту, ару қоймадың ғой сұрап. Кап арғасын көресің. Жан? Түсінді. Ару? Ту, ару, түсінді. Ару? Сүшінді, қайда баратсың, неқта ғой? Ару! Ару! Жан, оны білген деу мен бармайтын едім. Ту, кешірші, Ару. Кешірші. Ту, Ару, мен үшін баш бірлет. Жүк кетіп бар, ешке болмайтқа барамызда шығамыз дейдет не болса? Сен ойлайсыз ба соғыз өзіндігі деп? Әрине ол солай болу керек қо. Ең бастығы онамыз көрінбеді ғо. О, әне, өздеге ұқпа. Келіп тұр. Дончы. Е? Ойында бастаймыз ба? Бастайық. Бастайық. Туғыл шапаля. Жарай. Құрметті достар, назар аударайық. Дончаны тағы да бір рет туған күнімен құттықтаймыз. Бүгін мен ортаға бір ой ұйымдастырайын деп отырмын. Ойының аты қолтырауын ойыны. Қолтырауын? Не ойын? Не ойын? Не ойын? Не ойын? Жақсы, крокодил ойыны. Уау! Әзер, әзер, күшті ой, күшті ой. Олай болса ортаға екі команда шығады, үш адамнан. Он жақта бірінші Дончаның командасы болады. Екі олан таңда Донча. Чико, және де Нұр каналам. Донча, қарсылас команды кім болсын? Жанды таңдайым. Мен? Я, сен, сен, сен. Қасыңа екі адам таңда. Не? Ару талам мен. Ал екіншісі. Саламат талам. Саламат талам. Әр командының өзінің талабы болсын. Донша, сенің талабың қандай? Егер де біздің команда ұтса, Ару менімен бір би, және де батыс ғой. Жан, Жан, сен талабың, Дончаға. Енді, әркімнің өз талабы болады ғой? Не? Әлдемей бұл жоғын, не талап? Айта бер, айта бер. Жәрек, Донча, дабалмен көшеден жүгіру. Ен, енеп тұрсын сен? Ойын ғой? Олай болса ойынды бастаймыз.
Ал енді кім бастайды ойынды? Донча, Жан. Жан. Бастайсың ба? Чико берген. Лайшка. Вақт кетті.